Sine, sine, aj, puce, oj, šta je bilo? Sine, oj, slušaj, vrijeme je da se ustaje. Budim te zato što... Koliko je sati ta, jel kasno? Ne znam, sine, neću što da gledam ove sati. Joj, šuć, šta sam sanju, ma neću ništa prima, neću, ja svaki put te prepričavam, neću, kažu da ne valja pričat snove. E, slušaj, Tajo, neće se ustvariti. Slušaj, ma ja pa, joj, šuć, ma šta neće mi se ustvariti, ma šuć, pa, ne bit, budeš pričao, ja. E, slušaj, gdje mama, ja sam mrtav gladan. Mama radi, kako ne znaš da mama vidi. Oj, joj, i danas. Ma radi, ja i danas, tek kasnije, sutra, ja mislim, ili je preko sutra, sine, vikend. I opet nemamo šta jest. Hajmo u grad da jedemo, hoćemo, ima li sandviće napravio? Nemoj ba sandviće, nemoj životat, nemoj, vala, i slušaj, iskreno napravio sam ti limunadu, ćeš limunadu? Mogu možda limunadu, ali sandviće ne mogu, znači jedino što mogu možda jest picu kod Rokija, znači nešto sam je poželio, vać nisam joj odugo, jesimo tamo. Može si, najmo picu, jesimo. Stani bolan, Tajo, stani bolan, oj čovjeka, pa moram se presvuć, neću u gaćama ić bolan, oj čovjeka, oj čovjeka. Evo ovako može, ovo mi je styling dobro. Jesu li ti, halo, ti dok se spremiš noć pa desine, hajmo. Pa šta će ovo Tajo, pa dugo spavu, pa što me nis probudio konju jedan. Nema veze, taman evo, pa što ti mene nis probudio? Pa što ti mene nis probudio? Što me nis probudio? Pa nisam ja kriv što si ti tako kasno ustao, hajmo napolje. Mrm, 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 mrm. Šta radiš tu, bolo, šta radiš tu? Možda se vozam, šta je bilo, uzbiti motorić, pa čekaj da uzmem ja svoj motorić, čovječe. Ajde, odi vamo, na kraju ulici. Dođi vamo, dođi ovamo, dođi ovamo da vidimo ko je brži. Joj, sad ću ga pobijet, mogu bicikla zim. Taju, Taju, slušaj, nisam, stani bolan. Hoćemo mi malo oklad, to mislim, malo razumijem. Može, ja sam za. Evo, odavde ćemo da krenemo. Dobro, ušta ćemo, Taju. Joj, ne znam, eto. Ajmo u pare, Taju. U picu. Nemoj ba u picu, Taju, u pare, bolan, picu ćeš svakako ti plat, bolan. Ajde, jes prema. Što je, bolan? Jesam, jes ti, aj broj. Ajmo, na 3, 2, 1, opa, ajmo. Ajde, Taju, opa, ko je brži, Taju, joj, jesi sport, Taju. Nećeš, pobjedit ću, nećeš. Ko će pobjediti, Taju, to je to, Taju. Picu ti plaćaš, slušaj, i 100 dolara mi dođeš, znači sam. Ne, nismo se dogovorili oko cijene, jer daću dolar. Jesmo, alo, ne može dolar, Taju. Taju, rekao si, alo, bila, rekao sam 100 dolara, čovječe, nemoj me zezati. Nisi, lažeš. Taju, 100 dolara, aha, šta je? Ma ovdje, ma ovdje kupimo, ja mislim čaja, sačkaj. Čaja, daj, čaja, ja. Nije nego limunada, i to je dobra limunada, uzim popiju. Daj, da probam. Znaš kakva fina. Oj, oj, šuti, bila, ali Taju, oj, dobra je, dobra je. Upaće me žgaravca od ovog limuna, nemoj mi, bila, to, pa nemoj mi, dosta mi više limunade. Taju, Taju. Reci, ne reci. Slušaj, slušaj, mogli bi neke žene ufati tu, razumiješ me, nemamo mi kod kuće prazna kuća lazajca. Ja nigdje nikog ne vidim, ništa od toga. Češ da te mama čuje pa da... Neće, kako će čut, kako će čut mama? Što kako će čut? Pa ne može ona saznat, može saznat. Oj budali, čekaj, ba nemoj me ljuta kod kažem, ne može, kako će saznat, preko koga? Ima puno drugarica ovdje, znaš što je znaju, ako nas vidi, šut. Šta je bilo? Šuti, prolazi mala, eto ti curca, igraj se s njom. Ode ona Taju, ode, slušaj. Ode, ništa onda, sine, ajmo, hoćemo jesti. Oj, ajmo nešto pojest, znači ajmo nešto pojest i ajmo posle u žene da ih vodimo kući Taju, nemoj me zezat, bala. E, ak te nabijem nogom u glavu, bit će ti žena. A sad ti ko fin, jel? Sad ti ko fin, jel? Fin, ja uvijek bio. Nemoj lagat Taju, znam šta si radio, ba, halo, čuješ ti mene, halo, bala. Šta čuješ? Jesi Roki, jesi dobar, gdje slušaj me budalo. Znači znam ja vrlo dobro da si voliš fara. Ne svađaj se sa mnom. Ma ne, ko svađa s tobom? Ne svađaj se sa mnom, sjed na stolcu. Slušaj, ja znam da si voliš falera, bala, nemoj mene lagat. Nemoj mene lagat. Tišina, napiću te. Čovjeka, dobro, aj bala, idi picu mi. Tajo, bolo, hoće li ta pizza, šta to pravi, šta to radiš toliko, bolo, pa nemoj me zezat, čovječe, ma šta je za 5 sekundi, bolo, čekam pizzu 2 sata, joj, Roki, bolo, bolo, u redu, Roki, bolo, ti nje kusi šuku, joj, dobra je pizza, daj vam, eto ti, jedi tu i šuti. Oj, dobra je, Tajo, čuješ ti, halu, dobra je, svaka čast, dobra je pizza. Znam da je dobra majmun jedan mali. Oj, Tajo, daj vamo, šta za tebe, bolo, za mene, bolo, daj, nemoj, volim te, ja gledam. Evo sine, izvoli, hajde. To, legendu, to iti napravi još jednu, ba, iti napravi još. Ne mogu sine, nemam više para. Što nemaš para, deba, Tajo, neko. Ne imam. Kad su te pare i žene bile problem, sami to reći. Nisam ponio, ostalo mi kod kuće, sine. Joj, Roki, čuješ mu priče, ali mu smrdi. Neka, samo jedi, sine, samo jedi, prijatno. Imaj mu ne jedan. O, ja sam se najao, oj.
Oj, čovječe. Halo. A, šta je? Kako ti nije sramota jesti? Pa šta sam? Slušaj me ovako, ja sam prvo jeo, pa sam onda prdnuo, a razumiješ? O, Bože, ja ne? Pa šta, ti sačuvaj koja stima. Stani budalo, pa stani budalo, šta je tu sramota ako čovjek mora prdnuti? To je potreba taj. Roki, hajde mi se vidimo, ti uživaj, čao. Ja vidimo se, Roki, vidimo. E, taj, hoćemo li sad u žene nas dvojica? Znači, slušaj, dva motorca, znači, lagano, idemo u žene. Ti, ovako, vidi, ja znam da... Daci, vidi budalo, tamo žena u parku. Vidi, ja znam da si ti porastu i sve to i da se tebi sad to znaš tako da ti se žene sviđa, evo ono. Ali moraš biti malo razuman. E, tajo, pa nemoj mi moraš biti razuman, znam. Vidi ovako, daćemo curica neki za tebe, pusti to, znači ima biti curica. Znam te, bolan, ima mama, mama je fina, evo, ja nikad ne bi mamu prevario. Jo, ja lažiš, tajo, bolan, kad sam teba pokrivo dok si išao u švaleraciju s drugim mamama, nemoj mi tako. Kad sam pokrivo, skoro sam te. Eno neki mali, eno neki mali, za me. Ajde, ajde, ja ću te gledat. Jedna imam i za tebe. Vidi, karting. Oj, tata! Tata! Šta je bilo, sin? Oj, vidi imam i s brodom. O, jes ružna. O, jes ružna. Šta je? Šta ti je mali? Šta ti je mali? Brate mali. Jes to ti? Ko je? O, gdje si, brate, dođi moj. Nisam ti ja, brat, budaletno, bježi budalo. Brate, šta vam je? Kako me se ne sećaš? Tata! Tata! Tajo! Gdje si to, Tajo? Gdje si, Tajo? Kaka, Tajo? Šta ti je? Tata, kad ste ušao u švaleraciju, ti si sve nikad ne švalerao. Sine, šuti, Tajo, kako me se ne sjećaš, Tajo? Koga da se sjećam? Šta, ko si ti? Mama, moja Sara. Znaš moju mamu Saru? Sara? Ne znam ja Saru, ja znam Marinu samo. Ej, nemoj lagat, tata, znači švaleru se, jel života ti odva mali. Njemu vjeruješ. Odva mali, bježi taj od me. Bježi, ne dolazi, pusti me, pusti me. Znaš ako dobra, tvoja druga mama Sara, jo, ona je žena i po. Stani, odva mole. Reci, ti hoćeš meni reći da se ovaj švaleru s tvojom mamom, razumiješ? Nije on se švalera s tvojom mamom, on je s mojom prvom bio. Oj, tate, vićeš od mami za ovu, nemamo mi o čemu pričati. Mali! Sve ti ko fin, vako, nakon neći. Bješ ti odavde, bješ ti odavde, što lažeš ti da si? Pa Tajo, ja sam tvoj, Tajo. Ti si me pravio, kako se ne sjećaš? A sine moj, a sinčići moji, obježi budalo a duše moje, obježi od mene. Sine, sine, gdje smo sine? Šta je bolo, šta hoćeš? Šta pa ćeš? Vamo, gdje skrenu? Pa bježi bolan, ko ti ono, ajmi samo reci, ko ti ono? Ko je? Ono, jel i ono sin? To. Kakav sin? Ona je tamo, onaj što se ljulja, jesi rekao joj sinčići moji vaknak? Nije. Kako ma nije? Sine kako moj, nije, ništa ti ne prijeni ljubi, kako taj nije? Ovdje. Ne znam ja njega. Lažiš, Tajo, lažiš, kad ti je rekao Sara ti za šutuba, Tajo, nemoj meni, ja sam to osjetio u tvom glasu. Ko je ta Sara? Ne znam šta da ti... Joj! Pada, ja sam ljuljaške! Što ti je, majmune, mali? Što ti je? Što je bilo? Joj, boli! Što je, majmune? Dođi ovamo, dođi, sine, mali. Dođi ovamo. Bože ti, sačuvaj, gledaj. Dođi, moramo mu pomoći. Sine! Šta ćemo bila pomoć? Joj, pošto boli ruka, joj. Tajo, stani, bolan, stani. Šta je, sine? Baci, moramo baci budalo s mosta, bolan, baci budalo s mosta. Joj, što boli, nemo me s mosta. Tajo, nemo me s mosta, bata, Tajo. Vodimo ga u bolu. Joj, što boli ruka, joj. Stani, polako, bolan. Hvala ti, Tajo, hvala ti mnogo. Ma nije ti on Tajo, konjino jedna, nemoj njeg Tajom zvat, konju jedan ludi. Doktore, alo, joj, tata, bol, evo doktora iza. Pomagajte, doktori. Vez tu, sad će doći doktorica lijepa, znači, veruj ti. Joj, jes boli. To će biti dobra doktorica, će imat velike sise, Tajo. Moj Tajo, ovaj naš Tajo. Ovaj mi je brat garant. Halo, brate! E, brate moj, gdje si? Pa, joj... Jel, gdje ti meni reci, jel stvarno ovo Tajo, ili ti mene zezaš? Pa, to mi je Tajo, mama Sara mi tako pričala. Mama moram Sara, da te premjestim, sine moj, šta je dođe vamo. Bioži bila ti, joj. Kod doktorice. Ja s tobom ne pričam, sam da znaš. Čuješ ti mene? Ma ja s tobom ne pričam, bolam, bježi, nemoj me više izvat sinom. Šuti tamo, čekaj. Pa bježi, bolam. Nemojte se sad, joj, doktorice, joj. Evo ovdje ćemo staviti, znači, mog sinčića, ovdje stavim drugog sinčića. Ma bježi, niješ ti mene stavit. Doktorice, doktorice. Pusta, ma neći ti mene stavit, to do ja. Doktorice, dođite do doktorice. Jes dobra, doktorice. Slušaj ga, sine, slušaj ga, sine, znači, on je sigurno naš. On je 100% naš. Pa, Tajo, ja znam, ali sam ljut na tebe, Tajo. Što vam to nisi ranije rekao? Što vam to nisi... Ali, on je tvoj brat.
moraš da se dobro ponašaš prema njemu. Pa šta ako je moj brat majmune jedan, pa nije to u red, bolan, trebao sam reći sine, slušaj, takva je takva situacija. Ali nisam ja znao, sine moj, nisam znao da ti imaš drugog brata. Znaš? Nisti, a znaš Saru, jel? Samo mi to reci, jel znaš Saru? Ne znam, ne znam. Kako ne znaš, jel tao ja znam, kakio? Sine, dođe vamo, sine, da se... Bježi, bolan, bježi od mene, moram u WC, pusti me, bolan, moram u WC. Hajde, hajde. Oj, jesam se, oj, olakšu, oj, milini, oj, jesam taj, jesam da znam. Ali nešto nije kako treba da ti ozbilj, ej, slušaj sam. To nije. Nešto mi da prostiš govno u boju od onih pici. Oj, možda pica nije bila dobra. Ne znam vidiš, šta je, znam da mi je bila na ukus, tam, razumiješ me, ali nešto ja, fali. Vidjet ćeš ti, znači, joj. Halo, sine, halo, brate. Jel ti pomogla doktorica? Oj, gledaj, brata. Joj, doktorica jes bila dobra taj. Jo. Čekaj, ti mali, ostani tu. Kako ti zoveš, kako ti zoveš mali? Ja se zovem Krskadin. Krskadine? Aj, ostani ti tu, samo da ja svom sinčiću nešto kažem. Dođi, sine, ovam. Kakam te, tajice? Šte? Vidi ovako. Sine, mislim, haj to sve što on voli, žene, ovo, ono, okej, ali nije on naš, ne, jesmo vidio kakav kačket naš. A što ga ti onda zoveš sinom, jel? Pa šut, nek misli da šuti, ba, onda će možda otići. Nemoj sad ti se prepo, mami, gdje će otići, budalo? Nisam se prepo, sine, moj, ničega nego. Prepo se ti, mami, jest, ja tog sam spominio. Ali jesi vidio, jest ružan, mi nismo onoliko ružni. Pa mislim, jesmo i mi, ali nekad vidimo, nije meni glavna utjeha taj, aj. Hodi vam, brate. Skadne. Slušaj, brate, hodi vam, stani tu. Čuo sam, ima neka pica, ima pica u gradu, oću na picu ići. Nemoj picu, nemoj picu, malo prije sinci. Tišina, spusti ga dole, ajde. Slušaj, imam, brate moj, jedan test za tebe. Je spreman ti? Znači, da mi utvrdimo da li si ti naš ili nisi. Pa čiji ću biti nego vaš? Ma slušaj, ima test, uzazi tamo, bježi budalo. Slušaj me sad, e tu. Slušaj ovako, znači, voliš li žene, da ili ne? Volim, najviše na svijetu žene, volim. Dobro, znači Tajo plus, pusti, oj Tajo, bolan, šta ste uradio? Ma pizzu, slušaj, ja za njegu, idemo dalje. Traži pizzu. Ma stani, bolan, stani, joj, mora, bolan, ajde. Test proći, Tajo, pusti ga, bolan. Slušaj dalje, ajde. Slušaj dalje, halo, brate, slušaj me sad. Voliš ti, šta voliš prvo na ženama? Tu, jest ovaj cuko smrdić. Ma slušaj, smrdić, ajde. Šta voliš na ženama prvo, šta, mislim, razumiješ, šta prvo primitiš kod žena? Pa, prvo primetim, ovaj, mislim. Da mogu da čapnem to, da ne čuje Tajo. Sise najviše volim, sise. Oj, Tajo, ovaj naš, Tajo! A, reci Tajo, sine. Ovaj naš 100%, slušaj me sad. Šta je bilo? Tajo voli žene, voli isto što i mi na ženama, razumiješ to prvo primijeti. A, vidiš, tako joj, tako treba. Joj, nešto si mi sumnjiv. Pa što sam ti sumnjiv, Bato? Što si mi sumnjiv, bolan, slušaj, da ti nas nismo možda špioniruo ili nešto, pa jesi ti lud čovjek, bolan. A gdje sam špioniruo, pa mi smo ba ista krv, isti rod, sve tu isto. Ista krv, isti rod, jel? Tajo, ja. Tajo! Mala, slušaj, ovako ćemo mi večera što smo Tajo, bolan. Reci sad to dogovaraš, sve ti nećeš, jel? Ma ništa, pa, rekao, jel bilo sve kako treba s našim bolan. Drugim doviđenja, doktorice, jo, hvala vam što ste pomogli. Vidimo se večera, znači, da ti ja platim ovaj pregled, znači večera. Čekaj, brate, bolan, čekaj. Bato. Šta je, bolan, šta hoćeš, šta je? Ajde, idemo u neki provod, neke žene, nešto, ima li to? Jo, jesi ti za to? Teško meni, pored ovakvih. Tata, slušaj, ja za tebe čuo šta se pisarom dogovaro. Jes dobra ova mala. Nisam se ništa dogovaro. Uj, gdje si rođena, ti si moja. Tata, evo tvoja mama. Ovi će da se posvećaju. Gle nove mame. Čije nova mama? Bili ti moj našeg Taju. Ma nije on tebi Taju, on je meni Taju, ba nemoj ga ti Taju zvat majmune, sam fino rekao već jedan. Šute, sinčići moji, ljubi smo, dojecu znači ljubi tebe, Taju Belu. Taju, no, molim. Oću ja s ovom da budim. Ona se prvi vidio. Ajde, eto, bilo se, voli me, brige me. Znači, bježi, možete nositi, halo. Možete nositi u zubima. Krskadine, bježi od mene, budalo. Pa bježi od ovih mali, bolan. Nemojte, trijebe mi otima, sine, pa. Sine, Krskadine, dolazi ovam. Tako, bolan, halo, gdje ste rođeni, joj, jeste dobre, i jedne i druge. Pa Tajo, pusti me, pa pusti me, sve znamo da pričam. Halo, oj, Tajo. Šta je bilo? Slušaj, bolan, pa bit ćeš puno sa na mene.
Reci. To govorio sam s jednom malom, mislim, nije s jednom. Uskoj, dvije mali, dvije mali, ja sredio. Ništa sad dogovorio, hajmo mi kuć morati spavati. Mene idemo, alo, alo, Idem, dvije mali, ne da su dobre, znači, et vićeš sutra sve, znači moramo ići sutra, razumiješ me? Aha, to za vas dvojica. Ma nije za nas dvojica, za mene i za tebe, bolam, jesi ti lud, kako njeg, bolam, pa nisi kakav. A brat, kakav, tu neći ništa, jel? Pa kakav brat, bolam, ma, prvo sam mislio da nije brat, pa sam mislio da mi je brat, na kraju sam skonto da nije brat, vidi ga kakav je, bolam, smrdio se. Ajde krškadine, bolam, hajde brate, lažni brate, ti si lažni brat, ne vjerujem ti ništa više. Ja sam te, znači, ti ćeš moje trijebe, bolam, pokušat uzeti, ba, pa jesi lud. Mamo, nema ovoliku kuću. Pa zato se ti nama i prišlje pobola, nemoj mi ti i caka. Dolazite u kuću spavanja, obojca. Nemoj Tajo, nisam teo, majke mi. A nema toga, slušaj ovako, ne može to, što ni isto te ranije rekao, majmune jedna. Ne možeš ti sad s nama ovako popražiti. Oj, oj, šta je ovo, kakav je ovo galama, alo bola. Alo bola, kakav je ovo galama, šta je ovo? Nije brat. Oj, Tajo, dok je ova budala došla, neka hampa se digla, šta hoćeš ti, bola, šta hoćeš kaže? Moram ti priznat nešto. Šta moraš, bola, priznat, šta je? Ti u stvari nisi moj bata, ni on nije moj Tajo. Oj, to Tajo, to! Ja... Sine moje, oj, paš mi je brat. Ali Tajo, nekako mi ga žao nekako, razumiješ? Ma mnogo... Od vam, krskadine! E, alo, mali, krskadine! Mali, bola. Jel se zoveš krskadine? Ja sam krskadine, krskadine. Aha, dobro, tu je... Hajde, krskadine, ti sad nama reci gdje ti živiš. Gdje ti je kuća, mali? Možda se tvoji zabrinuli za tebe. Ja nemam kuću. Ja sam zato došao do vas, zato sam se ja pretvarao da si ti moja brati. Nismo radili, samo šuti. E, ovdje će tebi da bude fino, tako da ništa se ti ne brini, Ana je tu da te pričuva. Joj, jes, čao, Ana. Jes, lepo ovdje. Joj, Leon, čao. Mirce, krskadine, Mirce, lezi i šuti. Tu, Ana se pripa znaljeg. Jes, joj, jesi mi dobra. Mogu ti da, ma mogu ti nešto reći, ona popravila se, mislim, jesi životam. Et, krskadine, brate, uživaj. Eto, krskadine, pa se mi vidimo nekad. Puno vam hvala, joj, jes, lepo vam. Ništa, šut, samo ti uživa. Ajmo mi tata kući. Thank you.